Sibilancias expiratorias polifónicas. Las sibilancias polifónicas expiratorias pueden producirse debido a cambios en el tiempo de la compresión dinámica de vías aéreas dentro de los bronquios, lo cual altera la producción normal de ruido. Se produce una serie de ruidos que comienzan con la sibilancia monofónica, que va rápidamente, seguida por ruidos bitonales. Estos ruidos musicales múltiples comienzan simultáneamente y mantienen un tono constante que se eleva drásticamente al final de la expiración. Por lo general, se oyen mejor con el diafragma del estetoscopio sobre las superficies anterior, posterior y lateral de la pared torácica. Las sibilancias polifónicas expiratorias suenan como sigue.